Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Saya Novita Sari Dewi dari kelas 4 MA 13 Universitas Gina Dharma. Di sini saya akan menjelaskan proyek dari tugas saya. Langsung aja, pertama-tama kita mau menggerakkan slide parrot atau si burung ini. Langsung aja ke codingnya, kita masukkan when flag click. Terdapat di event. Kedua kita masukkan forever, ada di console, kita langsung masukkan if, dan lalu di dalam if kita masukkan key up row, lalu masukkan switch custom, lalu kita masukkan change nearby. Ini fungsinya ketika kita menekan panah arah atas, ini up, kan sini ada up, down, right, left. Ini dia sayapnya bakal ke atas, lalu kita ganti custom, lalu y-nya berganti jadi 5. Lalu selanjutnya kita masukkan sama seperti yang di atas, cuman bedanya di sini kita masukkan down setelah di up. Lalu customnya juga kita ganti menjadi parrot A dan change y-nya kita ganti jadi minus. Lalu selanjutnya kita masukkan yang ketiga kali. Jadi di sini setelah up and down kita masukkan right. Setelah itu kita masukkan switch sama, cuman di sini switchnya ganti yang B. Terus setelah change Y by kita ganti change X by menjadi 5. Terus lalu selanjutnya kita masukkan kembali. Nah setelah right kita masukkan left. Parrotnya juga kita ganti menjadi parrot A lagi, change X by nya menjadi minus 5. Nah selanjutnya oke, kita setel dulu. Kelihatan hasilnya. Lalu kita next ke pohon. Nah pohon ini supaya lebih kelihatan realistis jalannya, terus ya udah kita masukkan biasa when flag click. Lalu ini kita masukkan pertama kali, lalu kita masukkan go to X, Y, go to X 150, Y nya 56, lalu kita masukkan forever, lalu kita masukkan change X by 5. Setelah itu kita masukkan if then, lalu kita masukkan, lalu di if then kita masukkan exposition. Ya, kita masukkan exposition, lalu habis itu kita masukkan go to X ke bawah if, go to X here. Ini mengatur pergerakan si pohon. Nanti kita lihat pohon akan bergerak ke arah kiri, lalu kembali lagi dari arah. Nah, itu kita coba sekarang. Nah, setelah itu kita next ke awan. Kita masukkan when flag click. Setelah itu kita masukkan go to XY. Sama seperti perintah sprite pohon sebelumnya. Cuman di sini bedanya kita go to XY-nya. Lalu kita masukkan change X by min 5. Lalu kita masukkan if then. Nah, di XY-nya biasa kita masukkan exposition. Nah, lalu kita masukkan go to XY lagi. Mari kita coba. Awannya sudah terlihat berjalan seperti pohon. Oke, lalu kita next ke coin. Nah, red coin. Oke, kita masukkan yang pertama kali. Nah, ini when flag click. Lalu kita masukkan forever, lalu next custom, lalu wait 0,5 second. Nah, kedua kita masukkan when flag click, lalu kita masukkan height, lalu kita masukkan weight, lalu kita masukkan show, ya, lalu kita masukkan change nearby, ya. Setelah itu kita masukkan forever kita masukkan. Setelah itu kita masukkan change X by nya min ke sini ya, di bawah forever.
Jadi kita masukkan if. If-nya kita masukkan ke dalam forever di bawah change xy. Nah, oke. Kalau udah kita ke blok selanjutnya. Kita masukkan when play click, lalu kita masukkan set score. Nah, set score ini terdapat di variable. Kita make a variable, setelah ada muncul kita centang, lalu kita ganti di sininya. Oke. Terus setelah itu kita masukkan forever. Forever di bawahnya, lalu kita masukkan if lalu touching parrot ini terjadi change ya. Terus change 4 by 1, terus start zone. Dan terakhir, blok terakhir ini biasa kita masukkan when play click, lalu kita masukkan forever, lalu play zone. Nah, ini terdapat di sini. Nah, ini saya jelaskan. Blok pertama ini fungsinya untuk menggerakkan si koin ini supaya ke kanan atau ke kiri atau layaknya bergerak. Nah, selanjutnya untuk blok yang sebelah kanan itu untuk mengatur munculnya koin, entah nanti mau di atas, nanti tiba-tiba ke bawah, atau nanti di bawah semua, tiba-tiba nanti koinnya di atas ada. Nah itu. Nah terus yang bawah sebelah kiri itu untuk mengatur skor penambahan koin. Jadi yang pertama kita set skornya itu 0. Jadi setiap kita mulai itu mulai dari 0. Langsung kita masukkan perintah setiap si parrot ini menyentuh si koin, dia akan menambah skor menjadi 1. Atau misalkan 2 menyentuh jadi 3, menambah 1. Lalu saya tambahkan efek sound. Jadi setiap parrot menyentuh koin itu akan ada efek soundnya. Dan yang terakhir itu ada sound. Ini sound untuk meramaikan game. Jadi ini soundnya bisa sesuai keinginan. Sound ini bisa sesuai keinginan. Mau sound apa? Nanti tinggal kita klik custom. Mulai kita di sound kita klik custom. Nah, di sini record. Habis itu nanti kita pilih. Tersedia juga di scratch. Mau yang sound seperti apa? Sesuai kemauan. Oke, mari kita coba. Sekian penjelasan dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.